Oiga, jefe, para usted, ¿cuál es el mejor motor de la historia? ¿Cuál es el mejor motor de la historia? Que lo escuches y digas, no manches. Es muy buena pregunta la que acabas de hacer. El sonido, un Lexus LFA. Puede ser de un Mustang o un Corvette. Fórmula 1, B12. Uno de un BMW, un E36. Me gusta mucho el V8, pero un Boxster, Volkswagen. Eso sí es de gangsters. De gangsters. El No, 12. el B12, sonaba más rico. ¿Qué motor para ti es el mejor de la historia, güey? ¿Cuál es el mejor sonido de motores de la historia? El mejor motor o el carro que tiene el mejor motor de la historia. Yo me voy más a motos. Una Kawasaki Ninja, una 636. Que el Nissan, el Skyline, el GTR. güey. Puedo decir abiertamente que el Ferrari Testarossa. El Mustang. Sí, claro, 5.0, no hay más. El Porsche, me encanta el Porsche. Soy muy fan. Los B10 de Fórmula 1. B10 de Fórmula 1, Sí. tú eres de los míos. Los B10 sonaban delicioso, güey. It's the greatest sound.